Napięty, do mnie strzelają! napięty moment walki i dowód na to, że prawdziwy youtuber, youtuber to brzydkie słowo, prawdziwy ten człowiek z branży, recenzent i tak dalej, nigdy nie śpi i nawet jak ma wolne, to w zasadzie pracuje. I dzisiaj tutaj polowa, bojowa recenzja Saints Row 3, a go w 3 słowach. Czwórka była lepsza. Czwórka była lepsza. Zgadza się, w 3 słowach, no. Także jak czwórka była lepsza, to odejmujemy od czwórki trójkę. Wychodzi nam 1 punkt, który odejmujemy od skali 10-stopniowej, czyli jaką wystawiamy ocenę? Nie wiem, teraz mnie zgubiłeś. Czyli Weź słyszę losą ten fotel trzeba tegować, a ty jakieś dziwne te, bo mnie zabiją przez siebie. Czyli Nie wybaczę. całkiem spoko. Całkiem spoko, ale było lepiej. No, czyli jest tak, Znaczy ja źle robię, że ja gram nie po kolei. tak. O, Nie latają,